بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 506, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, qal, li dir: لقد رأيت 70 من أصحاب الصفة. Mo finn trouv 70 parmi bann ashab as-suffa. ما منهم رجل عليه رداء. E personn parmi zot ladan pa ti ena enn rida. Enn rida, se enn pies linz ki met lao. إما إزار وإما كساء. Ouswa zot ena enn izar, savedir sa pies ki met anba la, dan plas pantalon, enn lungi. وإما كساء, ouswa enn manto, ouswa enn latwal ki zot zet li lao, قد ربطوا في أعناقهم, zot inn met li otour zot likou. منها ما يبلغ نصف الساقين, ena ladan ki sa li desann ziska omilie zot tibia, savedir ant zenou avek sevi. ومنها ما يبلغ الكعبين, ena ladan ki desann ziska sevi. فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته. E dimoun la ki li fer, li trap sa avek so linz, li ramas li. Tansion so parti prive paret. Parti prive, savedir awra, savedir ninport ki parti dan lekor ki sipoze kouver, me tansion li pa kouver. Alor, sa hadis la montre nou povrete lavi ki bann dimoun ashab as-suffa ti ena, radiyallahu anhum. Me nou finn fini get sa hadis la dan sapit avan, se hadis 469. Alor, nou vinn prosin hadis, 507. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, raporte par Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, li dir: كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدم حشوه ليف. Alor, Sayyidatuna Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, li pe dekrir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lili kouma ti ete. So lili, savedir so matla, so plas kot li ti pe dormi, kouma ti ete. Alor, li ti depi adam. Adam vedir, se pliriel de adim, ki se enn lapo. Savedir enn zanimo, par exanp, enn bef, sa bann lezot zanimo, so lapo, nou avoy li latannri, lerla li vinn enn fason kot li kapav, nou kapav servi li. Si ou le apel li lapo, swa kwir. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, so lili ti fer avek sa. Kan mo pe dir kwir, se pa sa kwir rafine ki nou ena zordi dan bann linz, tousala. Se enn lapo ki inn avoy latannri. E lerla, andan ki mete, andan met enn zafer ki apel lif, savedir bann fib ki gagne depi pie tam, bann fey, tousala, li met li andan sa. Donk, se enn zafer ki pa konfortab, li tre lwin de nou bann matla ki nou ena isi avek so konfor, so leponz, tousala. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so matla, so lorye, pa ti konfortab, e ena mem enn riwayat kot li mansione ki li fer li expreseman koumsa. Alor, li bon, nou isi, kouma mo ti explik zot lot fwa la, nou reget nou konfor, parski konfor la, li koronp nou. Ena fwa kan nou met nou tro konfortab dan sertin bann sitiasion, li anpes nou, li vinn enn baryer ant nou avek lebien. Par exanp, enn dimoun li ena pou fer namaz, tahajjud, li anvi leve, alor li pa instal li dan enn fason konfortab, telman konfortab ki sa pou vinn enn difikilte pou li leve. E ena dimoun so konfor, li inplik eliminn bann zafer ki pou rapel li Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li res pli lwin posib depi sa pou li res konfortab. Par exanp, bann dimoun ki pou vinn fer li rapel, swa so revey, tousala. Donk sa konfor la, li eliminn li. Alor, kouma mo ti deza dir zot, li bon nou fer enn analiz nou isi, nou gete ki bann eleman konfor ki ena dan nou lavi e ki kantite sa pe elwagn nou depi Allah, so zikr. E lerla nou bizin pran bann mezir. Alor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, e kan nou ti get enn hadis ki kan li ti pe dormi lor enn nat ki trese avek tam, avek pie tam, so ledo moubarak ti pe marke avek sa. Alor, nou get prosin hadis, hadis 508. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, qal, li dir: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل من الأنصار. Nou ti pe asize ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun depi bann Ansar finn vini. Bann Ansar, kouma nou kone, se bann dimoun dan Madina ki finn ed Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann muslimin. فسلم عليه, li finn fer li salam. ثم أدبر الأنصاري. Lerla, kan Ansari la pe retourne pe ale, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir li, يا أخا الأنصار, o frer de bann Ansar. Frer de bann Ansar isi vedir, o enn ki parmi bann Ansar. كيف أخي سعد بن عبادة؟ Mo frer Saad ibn Ubada, ki manier? Alor, Saad ibn Ubada, enn gran sahabi, enn parmi bann gran sahaba, li ti parmi bann Ansar, li ti enn parmi bann sef bann Ansar. Kouma nou kone, bann Ansar, se de tribi, Aws avek Khazraj. Li, li ti enn sef dan Khazraj. Saad ibn Ubada رضي الله عنه, li finn anbras Lislam enn an avan ki Rasoul صلى الله عليه وسلم fer hijra pou vinn Madina. Donk, li ti parmi bann dan Madina ki ti prepar terin laba, e li ti mem vinn dan, li ti parmi bann dimoun ki ti temwagn Bay'atur Ridwan, donk li finn partisip boukou lager, boukou bann jihad avek Rasoul صلى الله عليه وسلم. Li finn ed Rasoul صلى الله عليه وسلم boukou. Par exanp, ena riwayat mansione ki toulezour li ti pe avoy manze pou li, inpe kari, inpe lasoup, bann zafer koumsa, li ti pe avoy pou li. Kan ti ena batay Khandaq, li ti pe ravitay zot avek manze, tousa. E li ti mem enn parmi bann kandida, kan ti ena pou desid lor siksesion, lor khilafat, apre wafat Rasoul صلى الله عليه وسلم, kouma nou kone, ti ena plizier. Alor, li ti enn parmi ladan, parski li ti dan enn nob, enn sef parmi bann Khazraj, bann Ansar, ena enn parti bann Ansar ti pe dir, be limem li bizin vinn kalif. E lerla, Sayyidina Umar رضي الله عنه finn fer bay'a dan lame Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq رضي الله عنه, e lerla zot tou finn swiv. Donk, Saad ibn Ubada رضي الله عنه, enn gran sahabi, e li ti malad. Li ti bien malad. Rasoul صلى الله عليه وسلم ti fini al rann li vizit plizier fwa avan. Ti ena mem enn moman kot Rasoul صلى الله عليه وسلم ti krwar li finn fer wafat. Donk, lerla finn aprann ki li pa finn fer wafat, me li ti bien malad. Alor, kouma Rasoul صلى الله عليه وسلم inn trouv sa dimoun depi bann Ansar la, li profite, li dimann li, mo frer Saad ibn Ubada, ki manier? فقال, lerla li reponn, li dir, صالح. صالح vedir li bien. Alor, la nou trouv boukou leson ki, le prinsip Rasoul صلى الله عليه وسلم pou al vizit bann malad. Donk, nou pou trouve la enn ti moman, e nou trouve ki li finn al vizit li, dapre bann riwayat, li finn al vizit li plizier fwa avan. Li bon nou dimann nouvel, sa osi prinsip Rasoul صلى الله عليه وسلم, bann dimoun ki malad. E kan enn dimoun bien, nou dir صالح, صالح vedir li bien. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, من يعوده منكم؟ Kisannla, donk li dir avek bann sahaba otour li, kisannla pou al vizit li ansam avek mwa? Donk la nou trouv enn lot gran sunnat, enn gran rekomandasion ankor, kan enn dimoun malad, al vizit li. Donk Rasoul صلى الله عليه وسلم dir bann sahaba, kisannla pou al ek mwa pou al vizit li? فقام وقمنا معه. Li finn diboute, e sa sahabi la, savedir Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنه, finn diboute, li dir, nou finn diboute ansam ek li, ونحن بضعة عشر. E nou, nou ti enn tigit plis ki 10 dimoun. Alor, عشر vedir 10, بضعة vedir, se pa bid'a, hein, se بضعة avek enn dad, vedir enn sif ant 3 avek 10. Donk, ti ena 13, 14, 15 a monte ziska 20. Apepre sa kantite dimoun la avek li. ما علينا نعال. E lerla, Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنه, li pe dekrir ki leta zot ti ete. ما علينا نعال. Nou pa ti ena nanye pou met dan nou lipie, savedir nou pa ti ena sandalet, savat. ولا خفاف. E nou pa ti ena khifaf. Khifaf, se pliriel de khouf. Savedir enn soulie ouswa enn botinn an lapo ki kouver seviy. Nou pa ti ena ni savat, sandalet, ni soulie. ولا قلانس. E nou pa ti ena qalanis, se pliriel de qalansuwa, ki vedir enn kiksoz ki nou met lor latet. Donk, zot kapav apel li bone. Kouma nou kone, avan ti ena, kouma aster la osi, ena diferan model bone, diferan kalite bone. Alor, sakenn sa bann bone la, ena enn nom. Par exanp, ena taqiya, sa ki nou mete la, la, ti bone la, apel sa taqiya. Ena dimoun apel li qalansuwa. Aster la, dan sa bann meaning la finn evolie. Par exanp, dan nou lepok azordi, kan nou dir qalansuwa, vedir sa kapison ki dan bann linz ena la, kouma oustad ena la. Donk la, nou pran li, nou met lor nou latet. Donk sa osi ti pe mete avan, aster la osi, boukou bann Arab mete. Par exanp, li tre komin dan Marok, tousala, sa osi nou apel qalansuwa. Donk, isi nou tradir li par ninport ki kiksoz pou met lor latet, pa ti ena. Kouma nou trouve dan hadis presedan, ki leta, hadis avan, ki leta zot ti ete. E wala qumus, qumus se pliriel de qamis, pa ti ena semiz. Alor semiz, se, nou kapav dir li osi, se pa enn kurta, ouswa enn saob, ouswa ninport ki kiksoz ki met lao. Kouma nou trouve, ena zis izar avek enn bout latwal lao pou kouver parti ki bizin kouver. Alor, pa ti ena ni soulie, ni sandalet, ni savat, pa ti ena nanye pou met lor latet, pa ti ena semiz, pa ti ena nanye lao. Namshi fi tilka sibakh hatta ji'nahu. E nou finn marse dan sa later ki apel sibakh. Sibakh, se enn kalite later ki arid, ki preske nanye pa pouse ladan, apar kelke pie, ki bien dir. E dan sa soley ki pe sof sa later la, dan sa soley la, donk dan sa leta la, zot inn marse, latet dekouver, avek boukou ladan pie ni, avek bann linz minim. Donk sa bout la, li montre nou dan hadis la ki zot sitiasion ti ete dan sa extrem povrete la. Ziska ki nou ariv ver li, fasta'khara qawmuhu min hawlihi hatta dana. Hatta dana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu alladhina ma'ahu. Lerla kan nou ariv laba, bann dimoun ki ti otour Saad ibn Ubada radiyallahu anhu, zot inn avanse, zot inn fer plas, ziska ki nou finn koste Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba ki'nn ale, finn koste kot li. Donk, ladan nou trouv, dan sa hadis la, nou trouv plizier bann sunnat rekomande pou pran nouvel bann dimoun, pou al rann vizit enn dimoun ki malad, mem plizier fwa. Donk, ankor enn fwa, dan sa bann hadis la, nou finn trouv leta de bann sahaba, sirtou bann sahaba ki ti pli pros avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot linz kouma ti ete, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem so lili kouma ti ete. Donk, zot ti proteze de sa konfor ki koronp bann dimoun la. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik vinn enn tipe kouma bann la, adopte zot stil enn tipe, ne serait-ce ki kom sunna, kom prinsip, kouma dir, pou rapros nou avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek so bann sahaba. Ki Allah protez nou depi nou konfor ki pou koronp nou, e ki Allah beni nou dan tou seki li donn nou, e ki li donn nou sikse dan dunya, dan akhira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.